Nah, halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Dewi. Hari ini saya akan uh, apa membuat cemilan ya, cemilan dari pisang coklat. Nah, ini bahan-bahan yang saya pergunakan ini pisang, uh, ini coklat. Saya juga pakai coklat ini ya, yang uh, yang simple-simple aja ya. Terus saya pakai uh, coklat ini juga. Terus saya pakai kulit lumpia. Terus buat perekatnya saya pakai uh, Oh, ini tepung ya, tepung yang sudah dilarutkan ya, tepung terigu. Oke, okay, sekarang saya akan membuatnya. Pertama-tama saya ambil kulit lumpianya, saya beberapa biji dulu ya. Saya bikinnya kecil-kecil aja ya teman-teman ya. Saya bagi dua, karena saya bikinnya yang kecil-kecil aja. Ini pisangnya saya ambil dulu pasin dulu ya pisangnya ya. Nah, baru kita kasih lemnya ya. penting ini bisa ke lem ya Nah ini lakukan ses Keseluruhan ya Pakai pisangnya Kasih Pakai coklatnya Ini coklat aja juga enggak apa-apa sih Yang penting jadi ya Putus ini Nanti mesti ganti lagi ya teman-teman ya Caranya Ini buat lemnya ya baru kita kasih perekatnya oke udah sudah dapat dua dan bikin seterusnya ya teman-teman ya ini coklatnya eh pisangnya ini pakai coklatnya buat urangnya ya. Wah, ini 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 lagi nih. Nah, begini aja deh. Selesai teman-teman. Nah, begitu seterusnya nih, teman -teman ya teman-teman ya. Dibuat seperti itu, bisa juga kita ini dulu. Kita e, kasih dulu lemnya, lalu kita kasih pisangnya yang sudah kita potong-potong. Bisa juga pakai coklatnya. Boleh juga, hanya coklat itu doang juga bisa ya, bisa semua sih. Ini nanti rasanya kayak kriuk-kriuk gitu, pokoknya enak deh. Nanti dicoba aja di rumah ya. Oke, nah begitu seterusnya ya, teman-teman. Ya dibuat seperti itu ya. gitu seterusnya teman-teman ya nah, kita bikin lagi ya teman-teman ya Cemilan, kalau e, lagi di rumah ya, kalau nggak kemana-mana, apalagi ini musim hujan, ya bikin-bikin cemilan. lah di rumah ya, daripada jajan di luar, lebih baik bikin sendiri. Nah, ini dia teman-teman. Ya, ya, nah, begitu seterusnya ya, teman-teman. Dibikin seterusnya seperti itu. Oke, kita kasih coklatnya. Nanti rasanya pokoknya rasanya pasti enak banget. Begitu seterusnya. Nah, halo teman-teman, sekarang kita akan goreng ya pisang coklatnya. Nah, teman-teman, sepertinya ini udah panas ya. Sepertinya minyaknya udah panas. Sekarang kita goreng pisangnya. goreng dengan api sedang aja ya kalau terlalu gede apinya bisa dikecilin ya Dan coklatnya udah matang ya dan udah kita sudah bisa angkat Nah, halo teman-teman. Kita udah selesai menggoreng eh, pisang goreng coklat. Nah, ini yang coklatnya bukan gosong ya, tapi ini coklatnya tadi mungkin kebanyakan jadi agak eh, timbul eh, warnanya ke keluar gitu ya. Nah, teman-teman, kalau suka dengan video saya silakan di-like dan subscribe ya dan juga bisa di-share ke teman-teman yang lain. Oke, teman-teman, terima kasih sudah ditonton. Bye bye.